Nick Due Lundip ph.d.-nngorniutini Katuami ippassaq saqqummiukkamiuk paasisavut 2023-mi ajugaavoq. Ilisimatusartunimi tallimaasuni saqqummiussillaqqinnerpaanngorpoq. Nammineq meeraallunga aatsaat atualerama paasigakku isigiarsuttuullunga. Taamaammat uummatinni qanittuararsuuvoq. Qulequtarisarput nutaarsiassiinitta naalernerani takusaqarfigiumaarlutigu sisamanngornermi marsip aappaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkip Kalaallit Nunaatalu Ujarassiornikkut Misissuisoqarfiata GEUS-ip qaqqat navianaatilimmik sisoorsinnaaneri pillugit misissuinermi inerniliussat aammalu innersuussutit upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarsuarmut saqqummiussimalerpai. Nakkutiginninnerlu suli annertusarniarneqarpoq. Una nalunaarusiaq tassa Kalaallit Nunaanni annertuumik qaqqanik sisoortoqarsinnaanerata aarlerinaateqarneranik misissuineq naammassivoq. Upalungaarsimaniarnermut ataatsimiititaliarsuarmullu saqqummiunneqareerluni. Det nye er, at GEUS endelig er færdig med deres rapport. GEUS-ip nalunaarusiaa ukiut pingasut sisamallu ingerlanerani suliarineqartoq kiisami naammassineqarpoq. Maanna tullinnguuppoq nangillugu suliarineqarnissaa. Videre behandling. Qaqqat sisoorsinnaasut pillugit misissuinerit siulianeersut uunga kingullermut sanilliutissagaanni aarlerinaatinik naliliinerit allannguuteqanngitsut upalungaarsimaniarnermut ataatsimiititaliarsuup nalilerpaa. Det samlede risikobillede har ikke ændret sig. Aarlerinartut tamakkiisut allannguuteqanngillat. Aarlerinaatilittumi nalilerneqartut ukiuni sisamani kingullerni allannguuteqarnikuunngillat. Qaqqat sisoornissamut aarlerinarsinnaasut ilaasa nakkutigineqarnerinut atortunik ikkussuineq siorna aallartinneqarpoq. Amerlanerusullu nakkutiginnissutinik ikkussuiffigineqassasut Naalakkersuisut aalajangerpaat. Og der har Naalakkersuisut allerede for halvandet år siden. Naalakkersuisut sumiiffimmi nakkutiginninneq siornali annertusinikuuvaat. Sumiiffinni susoqarnersoq malinnaaffigisinnaaniarlugu nakkutilliissutinik assiliissutitallinnik atortorissaarutинillu maluginiutilinnik ikkussuinikuuvugut. Så det er vi i gang med. Maannalu nakkutilliissutit ikkussuunneqaleruttoraluartut qaqqap sisuulerneranik kalerriigasuarsinnaasumik pilersitsinissaq siuniunneqarpoq. Ajornaatsuinnaanngilarli. Nunarsuarmimi allami kalerriigasuaataasinnaasumik assingusumik soqanngitsoq Naalakkersuisoqarfimmi pisortaanerup oqaatigaa. Formålet med det her overvågningssystem, det er at få lavet et alarmsystem. Kalerriigasuaammik pilersitsinissaq nakkutilliissutilersuinitsinni siunertaavoq. Pisariuvorli. Pisiassaanngimmatami pisiniaannarsinnaanngilagut. Nakkutilliissutigummi aallaavigalugit nammineerluta pilersitsisariaqarpugut. Taamaattumik nakkutilliineq pitsaasoq anguniassavarput. Taamaalilluta qaqqaq sisuussagaluarpat kalerriigasuaammik pilersitsisinnaaniassagatta. Illorsuit Nuugaatsiarlu 2017-imi tassaarsuaqareersorlu aarlerinaatilimmiinnerat peqqutigalugu matugallarneqarput. Innersuussullu taanna aarlerinaatit nikeriaateqanngimmata attatiinnarneqarpoq. Illuatungiliuttut partiivisa Demokraatit Atassutillu KNR-ip kalaallisut oqaasilinnik tusagassiortussaaleqinera tamat oqartussaaqataanerannut ajornartorsiutaasoraat tusagassiortullu akissarsiaqarnerusariaqarsoralugit. Tassunga tunngatillugu siullertut takusaqassalluta nutaarsiassat naatsut takusaqarfigissavagut. KNR ima ajornartorsiortigivoq sulisussaaleqineq pissutigalugu nutaarsiassiisarnerit sivikillineqarlutillu ikilinikuupput Demokraatit siulittaasuata tullia kulturimullu tunngasunik oqaaseqartartuat Nivi Olsen oqarpoq. Taannami isumaqarpoq ajornartorsiut angisoorujussuusoq inuiaqatigiillu ingerlaasiannut innarleerujussuassasoq. Tusagassiortut taama amigaataatiginerat pissutigalugu taakkununnga atugassarititaasut oqaluuserinissaat pingaaruteqartoq isumaqarpunga, Nivi Olsen oqarpoq. Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen matumani isumaqataavoq. Inuiaqatigiit kiffaanngissusaannut tamallu oqartussaanerannut ajornartorsiuterujussuuvoq, taanna oqarpoq. Nivi Olsen Aqqalu Jeremiassenilu tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiata siulittaasuata Oline Olsenip kultureqarnermut naalakkersuisumut Inuit Ataqatigiinneersumut Peter Olsenimut ammasumik allagaqarnerata kingorna taama qisuariaateqarput. Kalaallit Nunaanni utoqqarnik paaqqutaaninneq amigaatilerujussuuvoq. Naalakkersuisut utoqqaat pillugit periusissiartik nutaaq ataasinngornermi saqqummiutereeraallu utoqqaat illersuisuat Inga Egede tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni taama allappoq. Inga Egedep suliniutit nutaat qulit utoqqarnut suliassaqarfinni suliniutiginiarneqartut utoqqaallu ataqqinassusilimmik inuuneqarnissaannut pilersitsinissamik siunertaqarlutik aalajangerneqartut nuannaarutigigaluarpai. Suliniutilli nutaat piviusunngortinneqannginneranni aaqqiivigineqartariaqartorpassuarnik ajornartorsiuteqarnerarpaa. Taassuma utoqqaat illuini angerlarsimaffimmilu ikiorteqarnermi sulisussaaleqisoqareeqisoq ilaatigut tunngavilersuutigaa. Taamaammallu Naalakkersuisut suliniutissaasa aallartinneqannginneranni ajornartorsiutinik maannagaaq aaqqinneqartariaqartunik ulikkaareernera isiginiarneqartariaqartoq oqaatigalugu. Uummannap eqqaa piffissap imaalinerani sikuusaraluarami ullumi taamaanngilaq. Taamaammat Avannaata Qimussersua Uummannami ukioq manna aprilip aallaqqaataani pisussaagaluartoq allamut nuuttariaqalersinnaanera piareersarneqaleruttorpoq. Pikaani maani tunuatuanni. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasup Mikkel Jeremiassenip Avannaata Qimussersuisa ukioq manna aallarfissaat tikkuarpaa amigaateqarporli. Tassa imaarami Uummannaq ippassaani. Taamaammat Uummannap eqqaani massakkut qimussertoqarsinnaanngilaq. Suli atugassaanngilaq maani Uummannap eqqaa. Avannaata Qimussersuaqartarnera ukioq manna 25-issaanik ingerlanneqartussaavoq. Meeqqat tassa Avannaata Qimussersuaraa marsip 29-ani inersimasullu aprilip aallaqqaataani Uummannami sukkaniuttussaanerat pilersaarutaalluni. Massakkut periarfissanik allanik misissuisoqartoq KNQK-p siulittaasua oqarpoq. Ikerasannit imaluunniit Saattuni ingerlanneqarsinnaanerata saniatigut Ilulissat Sisimiullu taakku periarfissaamik Ilulissat Plan B-tut taanikuuvugut sillimasutut. Assalu aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022. Siorna Qasigiannguani qimussimik sukkaniuttoqarmat 30 peqataapput. Tassanilu Saattuneersoq Anton Street ajugaavoq. Ukioq manna Avannaata Qimussersuanngorniuttussat 40-nik amerlassuseqarput. Meeqqat Avannaata Qimussersuaraanni 30 missaat peqataassasut aamma naatsorsuutigineqarpoq. Aaqqissuussamik allamik nuussisoqartarnera misilittagaqarfigineqareerpoq. Misilittagaqarfigereerparput nuussisinnaasarluta akuttugaluanik. Tassani aaqqissuusussat peqatigeqqinnaarlugit aamma nuussiffiusussat toqqarneqartut tassani peqatigiiffiat Forumilu isumalluussuanngortarami taamaalilluni taakku aamma ataqatigiisseriagassaanera suliassaasarpoq. Massakkut aamma piareersimavugut taamatut. Avannaata Qimussersuaqartarnera aningaasanut inatsimmi 750.000 koruuninik aningaasaliiffigineqartarpoq. Sukkaniunnerup sumi ingerlanneqarnera apeqqutaalluni 1 millionit koruunit 2 million koruunillu akornanni aningaasartuutigineqartartut Mikkel Jeremiassenip nassuiaatigaa. Uummannami qimussertartut peqatigiiffiat aaqqissuinissamut piareersarluareersimagaluarmat nalorninartorsiortoqarnera Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasup ajuusaarutigaa. Kisianni una uggornartorujussuummat maani qimussimik 80 aaqqissuinerminni nukipparujussuit piffissarujussuarlu atoriingai aammalu piareersimalluinnalereersut, taamatut pinngortitaq killiliinerat soorunami uggornaqaaq. Sukkalluinnarput qimussit ingerlaartut. Avannaata Qimussersua Uummannami eqqaaniluunniit nunaqarfinni ingerlanneqanngeriataassagaluarpat Ilulissani Sisimiuniluunniit qimussertartut peqatigiiffiisa aaqqissuisinnaanerlutik KNQK-mut kingusinnerpaamik marsip arfineq-pingajuanni nalunaarutigisussagaat Mikkel Jeremiassen aamma oqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqinnissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p qullersaa Syriap avannaanut tikeraarpoq. Nunallu sajunnerata kinguneranik angerlarsimaffeeruttorpassuit ilaasa najugaqarallarfii pulaarlugit. Tyrkiami Syriamilu nuna februaari aallarteqqammersoq sajummat inuit ajunaartukatillugit nalunaarsorneqartut maannamut 50.000 sinnerpaat. Taakkunannga Syriami ajunaartut maannamut 5.900 sinnerlugit nalunaarsorneqarsimallutik. Syriamili sorsuuttoqarnera peqqutigalugu innuttaasut inuuniarnerminni atugaat nuna sajunngikkallarmalli kipiluttunareersut ajornerulersimammata WHO-p qullersaa nunarsuarmioqatigiinnut ima anngussassaqarpoq. The people of northwest Syria need the assistance of Innuttaasut Syriap avannaaniittut pisup qaangernissaanut najugassamillu sananeqarnissaannut nunani tamalaanit ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsipput. Innuttaasummi 90 procentii nuna sajunngikkallarmalli piitsuussutsip killingata ataani inooreerput. Aamma nuna sajunngikkallarmalli ikiorneqarnissamik pisariaqartitsereerput. Nunallu tamalaat ikiuunniarnerat taamaalinerani killeqareerluni. Cubami Havanami ulluni makkunani imusisaqattaarlutillu pujortaat tunnguupput. Sikaammi festivalerutigineqarnerat ataasinngormat aallartippoq. Cuballu præsidentia Miguel Díaz-Canel ammaasuulluni. Festivali pissisartunik sikaanngersunillu ornigarneqarluartartoq ukiut tamaasa aaqqissuunneqartaraluarpoq. Coronavirusili tuniluutsinnaveersaarniarlugu ukiut kingulliit marluk aaqqissuunneqarnikuunngimmat inuit pissisartullu ussateqaat. Es un año tremendamente especial. Sikaanik nuannarinnittorpassuit peqatigalugit ukiut kingulliit marluk festivalertitsinikuunnginnatta immikkuullarittutut misinnarpoq. Festivalimik 23-issaannik aaqqissuinerput tunisassiat nutaat maannamut iliuuserisimasagut sikaat pillugit kulturi sorpassuillu tunisassiagut aqqutigalugit misigisartakkagut sikaanngersut peqatigalugit misigeqqissinnaagatsigit assut nuannaarpugut. Illit aamma ippassaq unnukkut pissangallutit kanali manna isiginnaarpiuk? Unami pokali pissarsiariniullugu ph.d.-nngorniat tallimat saqqummiussillaqqinneqqusaannerat Katuami pisoq maanna aamma toqqaannartumik aallakaatinneqarpoq. Ajugaasorlu tassaavoq Nick Duelund. Nick Duelundip misissuinermini atortui makkua allaffianiittut ullumikkut allanik ilaqqissimapput. Tassamiuna paasisavumi ajugaanermini pokalinnattaava pinnattaavalu pialuutaanut ilaalersut. Tulluusimaaqaanga. Ila arlaleriarlugu. Isarussat ukua meeqqanik misissuisarnermini atortakkani atorlugit Nick Duelund ippassaq saqqummiillaqqinneqqusaatitsisunut ilaavoq. Meeqqallu uninngatikkuminaattarmata ph.d.-nngorniarnermini iluaqutigisimaqai. Taava uku tunniukkukkit. Atiguniit taava qungujukkunit ila. Nammineerluni ammarsinnaagami. Taava isiappaa uttoriarluta taamaappaa. Ajornannginnerujorujussuuvoq. Nick Duelund nakorsaasoq maannalu ph.d.-nngorniartoq meeraalluni nammineerluni isigiarsuttuusimavoq. Nammineq meeraallunga aatsaat atualerama paasigakku isigiarsuttuullunga. Taamaammat uummatinni qanittuararsuuvoq taanna misissuinissaq taamatut. Den måler bare med infrarød, siger den, "Wiu, bing." Atualersussat atualeqqammisullu 8 procentii isaruaqartariaqartartut Nick Duelundip misissuinermini paasisaanut ilaavoq. Taakkunanngalu pingasuugaangata marluk isigiarsuttuunerat atualertigatik paasineqarneq ajorpoq. Amerlavallaartullu Nick Duelund isumaqarpoq. Ja, misissuinerit allat takutereerpaat meeraq isigiarsuttoq atuarfimmi artorsarnerusarpoq. Taanna nalunngilarput. Men der er ingen børn, der vil have snortop. Taamaattumik meeqqat isigiarsutut amerlanerusut paasineqajaarnerusalernissaat ph.d.-nngorniap aamma saqqummiillammatut imminut ippassaq taasinnaalersut nunatsinnilu meeqqat tappisusaat pillugu ilisimatusartut siullersaata angorusuppaa. Tassa neriuutigaara massakkut taava peqqinnissaqarfik, taavalu peqqinnissamut naalakkersuisoqarfik. Isumaqatigiikkunik isarualerisullu isumaqatigiissuteqarlutik, aalajangerlutik, siunissami isarualerisut meeqqerivinnut meeqqat misissoriartortassagaat. Altså, den her, den bruger vi i børnehaven. Det Meeraallunimi nammineerluni isigiarsuttuusimagami ikiorneqarnini qanoq pingaartigisoq eqqaamalluarpaa. Eqqaamaqqissaarpara suli ullumimut tikillugu allattarfik, soorlu allattai ilinniartitsisut allattuisoq takorpiarsinnaanagit naqinnerusuunersoq ersippallaanngitsut. Taava isaruartarami ersarisseriataartoq, taamaalluni ilinniarnissani iluaqutaanikorusuuvoq. Ajornartorsiummi nutaajunngilaq. Ilami ukiut 30 qaangiummata Uanga nammineq meeqqat atuarfianni atualerama ajornartorsiutaavoq. Suli ullumimut tikillugu ajornartorsiutaavoq. Kisianni massakkut aaqqissavarput. Tamannalu piaartumik pisariaqartoq saqqummiillammak isumaqarpoq. Pingaarnerpaaluarpoq massakkut aallartinnissaq imaluunniit ippassaq. Nick Duelundip isarualerisut eqimattat peqatigalugit Uummannaq, Ilulissat, Sisimiut, Nuuk, Qaqortoq Tasiilarlu misissuinermini tikeraarnikuuai. Illoqarfinnilu taakkunani meeqqat sisamanik ukiullit meeqqerivinniittut tamaasa misissorpaat, meeqqallu isigisaat isarualerisullu naliliiffigalugit. Paasisavut 2023 aallakaatinneqarnera ippassaq takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Qassutaarsiutit piniutaarsiutillu Nuummilu qitittartut ilinniarfittaavat Noqi. Tamakkuupput Illeq Nathan Kreutzmann saqqummiisoralugu toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasut-qeqqaniit aallakaatinneqalerpat sammineqartussat. Uagut aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnuk atorluarisiuk.